God's word alive and active. God's word alive and active oc, nangh caux maaih qaqv nyei waac. Fai gorngv Ziouv nyei waac nangh caux maaih qaqv nyei. Hebrews chapter 4, verse 12. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi jienv liuz yie doqc mbuo mangc jienv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hebrews chapter 4, verse 12. For the word of God is living and active, and sharper than any two-edged sword, and piercing as far as the division of soul and spirit, of both joints and marrow, and able to judge the thought and intentions of the heart. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laaic jiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv fim caux mbungv daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo nyei hnyouv, zaah taux mbuo nyei maengc, taux mbuo nyei mbungv fim mbungv daux nor, norm dorngx ndo jiex nyei dorngx hnangv nor. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac. Meih se ziangh maengc nyei gorn. Meih nyei waac bun yie mbuo maaih ziangh maengc. Meih se hnamv nyei gorn. Meih nyei waac bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Zaangc Diex, meih se zoux njang. Meih nyei waac ziux njang, zoux dang dorh yie mbuo nyei jauv. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yie mbuo zoux yiem naaiv seix zaangc, Ziouv mengh nyei gorngv jienv yiem meih nyei waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo hoqc meih nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv meih nyei waac, bun yie mbuo haih hnamv meih nyei waac, bun yie mbuo haih ei meih nyei waac. Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo haih mbuox mienh taux meih nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou, laengz zingh ziex doic mienh ninh mbuo longc Ziouv dorh ninh mbuo fiev daaih bun taux yie mbuo ih zanc sienx Tin-Hungh mienh, bun yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Zaangc Diex, meih gorngv se gorngv yie mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, ei jienv meih nyei waac zoux, yie mbuo laengz zingh oc. Zaangc Diex, maaih mbiuv nyei se gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo hnamv Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, bun yie mv pien yaac mv pien Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mouz laanh mienh hnyouv. Zaangc Diex, ninh mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai yiem ninh mbuo maengc fai maaih haaix nyungc nyauv ninh mbuo fai zorv zuqc ninh mbuo fai, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo, bun ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo haih tutv njiec daaih yiem jienv nziepc nzaangc jaax nziepc hmien, bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx nyei longc ninh mbuo hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv mbuo mienh jiu-baang nor, gengh jorm hnyouv hoqc Ziouv nyei waac, jorm hnyouv nyei hiuv Ziouv nyei waac, liuz jorm hnyouv nyei zaah Ziouv nyei waac, liuz jorm hnyouv dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac naaiv norm hoc-dauh oc, mbuo buatc taux gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei fiem-fingx fai ninh nyei juoqc setv naaic yiem ninh nyei waac oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo hoqc taux ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv, mbuo hoqc taux gorngv taux Tin-Hungh se ziangh maengc nyei gorn, ninh nyei waac bun mbuo duqv ziangh maengc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux Tin-Hungh se njang, ninh nyei waac zoux dang dorh mbuo nyei jauv. Da'faam nyungc, weic zuqc Tin-Hungh se orn mienh nyei hnyouv, ninh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Da'feix nyungc oc, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei gorn, ninh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh nyei fiem-fingx hnangv yie gorngv, ninh nyei fiem-fingx caux ninh nyei juoqc setv naaic yiem ninh nyei waac oc. Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc, ninh nyei waac naaic yietc liuz mv goiv yienc. Ziouv nyei waac hnangv wuov nor, Ging-Sou ninh gorngv ninh nyei waac nangh nyei, maaih qaqv nyei. Weic naaiv hnangv yie gorngv nor, nyungc-nyungc hnangv jienv mbuo haaix dauh daux gaux nor, nyungc-nyungc yienc jienv mingh nyei, mv baac ninh nyei waac mv yienc. Ninh nyei waac hnangv nor gorngv, ninh daaih hnangv nor gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei juoqc setv naaic mv yienc. Weic naaiv jienv nyei, se gorngv mbuo hoqc taux mv haih yienc nyei oc, se hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. La'da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux Tin-Hungh se zoux ziangh maengc nyei gorn oc. Ninh nyei waac bun mbuo maaih ziangh maengc. Tin-Hungh se ziangh maengc nyei gorn oc. Ninh nyei waac bun mbuo maaih ziangh maengc. Tin-Hungh se ziangh maengc nyei gorn, ninh nyei waac bun mbuo maaih ziangh maengc. Hnangv nor Singx Nzung Sou 119 zaang 100 sienx gorngv, O Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh maengc. Ziouv nyei waac bun mbuo maaih qaqv maaih qiex, bun mbuo maaih maengc diev duqv mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, Haaix dauh haiz yie nyei waac yaac sienx wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 5 zaang 24 yiemc. Oix zuqc, hnangv yie gorngv nor, mbuo jienv nyei mbuo maengc naaiv, mbuo gorngv taux gorngv haaix nyungc haih bun mbuo haih duqv siang-maengc. Mbuo buatc taux maaih ziex dauh yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo gorngv, Yie yienc, yie yienc, yie yienc. Ninh mbuo oix longc, oix yienc ninh mbuo maengc, longc ninh mbuo ganh qaqv, ninh mbuo maiv haih. Kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv haih yienc yiem gu'nyuoz yienc cuotv, mv zeiz yiem ga'nyiec yienc bieqc oc. Camv nyei mbuo baamh mienh zoux naaic, mbuo yiem ga'nyiec yienc, mbuo zoux nyei sic mbuo oix yienc, laaic duqv hnangv nor yienc naaiv daaih yienc mbuo nyei juoqc setv, yienc mbuo nyei fiem-fingx. Mv haih oc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei juoqc setv, yienc mbuo fiem-fingx, yienc mbuo nyei hnyouv, liuz se daaih haih yienc mbuo zoux nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh se yietc liuz ziangh jienv oc. Ninh nyei waac naaic yietc liuz ziangh jienv, ninh mv goiv yienc. Singx Nzung Sou 119 zaang 39 ninh gorngv, O Ziouv aah, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux daauh. Tin-Hungh liepc ninh nyei lingc, liepc ninh nyei leiz, liepc ninh nyei waac yietc liuz zien nyei, mv goiv yienc, wuonv taux daauh oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo mangc taux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, haaix nyungc mv yienc, haaix nyungc mv goiv yienc, Tin-Hungh nyei waac hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih maaih ziangh maengc. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh oc bun mbuo maaih ziangh maengc. Ninh nyei waac bun mbuo maaih ziangh maengc weic zuqc ninh gorngv nyei waac naaic ninh oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zuqc cai oc. Gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc gorngv taux cai taux gorngv Tin-Hungh nyei waac. Yie sienx gorngv yiem naaiv zueiz jienv nyei mienh mv maaih dorh cai taux Tin-Hungh waac. Ging-Sou se Tin-Hungh waac oc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Sortv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih mv sienx Tin-Hungh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, mbuo mangc taux naaic borqv jienv mingh oc. Liuz Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc oc, ninh nyei waac naaic cing-nzengc haic. Singx Nzung Sou 119 zaang 140 yiemc ninh gorngv, Meih laengz nyei waac seix liuz, hiuv duqv kaux duqv wuonv nyei, yie, meih nyei bou, yaac hnamv haic. Ziouv nyei waac naaic seix liuz oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo gengh hnamv haic. Yie hnamv haic Ziouv nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv oc, yie hnamv haic Ziouv nyei waac weic zuqc haaix nyungc? Ziouv nyei waac cing-nzengc, Ziouv nyei waac zien, Ziouv nyei waac wuonv. Maiv daan hnangv oc, Ziouv nyei waac bun mbuo duqv ziangh maengc. Gorngv taux Ziouv nyei waac ninh seix liuz, hiuv duqv wuonv nyei, ninh gengh hnamv haic. Naaiv yietc kang jiex kang jiex kang oc. Se gorngv meih mv seix liuz oc, meih mv doqc, meih haih hiuv duqv Ziouv nyei waac wuonv wuonv. Meih mv doqc Tin-Hungh waac, meih haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh waac naaic zien mv zien. Weic zuqc meih doqc liuz Tin-Hungh waac, meih seix liuz meih hiuv duqv oc, liuz meih hiuv duqv gorngv naaic kaux duqv wuonv nyei, weic zuqc meih haih bungx hnyouv nyei oc. Wuov zuqc meih bungx hnyouv nor, meih jaa bungx hnyouv Tin-Hungh, meih jaa maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei waac. Hnamv Tin-Hungh naaic daaih hnamv ninh nyei waac nyei. Naaiv naaic Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh hnamv yie, wuov dauh ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Hnamv Tin-Hungh naaic hnamv Tin-Hungh waac. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv gorngv Tin-Hungh oc, liuz mv baac mbuo doqc ninh nyei waac, mbuo yaac mv ei ninh nyei waac, mbuo mv haih hnangv nor nyei. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei characteristic naaic gorngv taux ninh naaiv hnangv nor oc. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Ye^le^mi, ninh gorngv, Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aah! Yie duqv meih nyei waac se dorngx yie nyanc hopv. Meih nyei waac bun yie njien-youh, yaac bun yie hnyouv a'hneiv, weic zuqc yie se gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. Yie gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. Meih nyei waac naaic yie nyanc liuz gengh hnangv jangx nyanc hopv nor, gengh a'hneiv gormx fungc aqv. Ye^le^mi Sou 10 zaang 16 yiemc oc. Ninh a'hneiv zipv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac yungz ninh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnangv mbuo nor, mbuo nyanc haaix nyungc kuv nor, mbuo hnangv nor maiv a'hneiv zipv, maiv a'hneiv nyanc oc. Haaix nyungc mbuo nyanc duqv kuv nor, mbuo daaih oix nyanc nyei. Yesu gorngv nyei waac-fangx naaic, ninh gorngv mbuo naaic se hnangv a'ngunc nquaah, ninh naaic se hnangv a'ngunc hmei. Corc mbuo ziangh jienv Yesu nor, mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Corc mbuo mv ziangh Yesu nor, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ziangh jienv Ziouv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo, ninh naaic bun mbuo maaih ziangh maengc aqv, nourish. Janx nyei waac gorngv mbuo buatc nyei hmei nquaah naaic ziangh jienv hmei maac, hmei maac naaic sorqv buonx oc, daaih liuz bun cuotv hmei nquaah, bun cuotv normh. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh bun mbuo haih ziangh jienv, weic zuqc Tin-Hungh naaic benx yungz maengc nyei gorn. Naaiv hnangv nyei, Ziouv nyei waac benx yungz maengc nyei gorn. Jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac nyei yungz mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh waac, zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Weic naaiv corc mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo naaic hnamv Tin-Hungh waac, hnangv hiuv duqv Tin-Hungh waac zien mv zien. Weic zuqc mbuo mv zaah mangc taux nyei. Jienv nyei da'yietv nyungc ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo maaih ziangh maengc, weic zuqc Tin-Hungh naaic benx ziangh maengc nyei gorn. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh se njang, ninh nyei waac naaic bun mbuo yangh duqv horpc jauv. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux, ziex nyungc mbuo oix zuqc ginv. Hnoi-hnoi naaic mbuo zuqc ginv nyungc, hnoi-hnoi naaic mbuo haiz ziex nyungc nyei oc. Hnangv yie gorngv taux nor, yiem naaiv mbuo deic-bung mbuo haiz taux yiem wuov jiex ganh norm saengv mbuo haiz taux oc, maaih dauh mienh bieqc wuov doqc sou dorngx mingh. Liuz ninh gorngv heuc sienx Tin-Hungh mienh cuotv daaih mbaih jienv oc, heuc mienh jiez sin daaih mbaih jienv, haaix dauh meih sienx Yesu, sienx Yesu mienh yietc congx m'nqorngv, weic zuqc meih gorngv meih sienx Yesu meih duqv mingh tin-dorngh nor, yietc congx m'nqorngv buonv daic mi'aqv. Se gorngv mienh naaic meih oc, ninh naaic meih, meih ngapv-ngapv m'ngutv nyei nor, meih mv haih dau mv zuqc nor, ninh buonv yietc congx meih zaux nauv mi'aqv oc. Se gorngv meih daaih maiv doic ko lo, maiv doic souv jiez sin, maiv doic bingx jienv zorqv sou gomv jienv meih m'nqorngv oc, ninh mbuo hiuv duqv meih mv sienx Tin-Hungh, ninh mv buonv mi'aqv. Weic zuqc ninh nzorng sienx Tin-Hungh mienh, ninh oix daix sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv nor buonv daic nduoh dauh mienh, liuz buonv ninh ganh daic mi'aqv oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv yiem mbuo nyei, nitv jienv mbuo nyei saengv mv go naaiv, niouv cie mingh mv go naaiv hnangv nor. Yiem mbuo nyei deic-bung mv baac sienx Tin-Hungh mienh zuqc daic nyei aqv, weic Yesu zuqc siev mbuox, siev weic Yesu nyei mbuox zuqc diev kouv aqv. Yie hnamv ziex nzunc yie naaic gaax yie ganh oc, se gorngv yie mingh ndau huox fai yie zoux haaix nyungc fai oc, maaih dauh mienh bieqc daaih gorngv, yie naaiv mienh haaix dauh sienx Yesu mienh souv jiez sin oc, m'deix naaiv zuqc daic aqv oc. Nor yie hnangv mienh nor bingx jienv fai, fai yie gorngv yie gengh daamv hlo gorngv zuqc daic mv baac weic Tin-Hungh mbuox. Hnangv Yesu gorngv naaic, haaix dauh nyaiv nyiemc yie mbuox, yie mv nyiemc. Mbuo nyaiv nyiemc Yesu mbuox daaih sueih binc aqv, mv zuqc daic, nyaiv nyiemc Yesu mbuox mv sienx ninh naaic baac fai? Fai gorngv mbuo mv nyaiv, mbuo nyiemc Yesu mbuox zuqc daic weic Tin-Hungh zuqc daic. Mbuo maaih nyungc sienx fim nyei fai oc? Haih maaih nyungc sienx fim weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh waac zoux dang dorh mbuo hnangv. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Ziouv nyei waac, Tin-Hungh se njang, ninh nyei waac naaiv, naaiv baamh gen naaic hmuangx oc. Ninh nyei waac naaiv hnangv dang ziux njang yiem hmuangx nyei ziangh hoc. Mbuo haih mangc duqv buatc oc, mbuo haih hiuv duqv naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 105 yiemc. Waac-fangx naaic baamh mienh naaiv hmuangx, lungh ndiev naaiv hmuangx oc, maaih ziex nyungc orqv nyei hmuangx, maaih ziex nyungc mbuo zuqc ginv mbuo mv hiuv duqv zoux. Mv baac Tin-Hungh nyei waac bun cing gorngv mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Weic naaiv mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih liuz, mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh waac liuz, mbuo hiuv duqv haaix nor ziangh horpc Tin-Hungh nyei za'eix nyei aqv. Mbuo mv haih ziangh horpc Tin-Hungh za'eix weic zuqc ninh nyei za'eix naaic yiem ninh nyei waac. Corc mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac naaic, mbuo mv hiuv duqv ninh za'eix. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo daaih guaih daux gaux liuz daaih, daaih mbuo hiuv duqv oix zuqc haaix nor zoux mv bei oc. Tin-Hungh oix mbuo haaix nor ziangh, oix mbuo haaix nor zoux yiem jienv ninh Ging-Sou nyei. Naaiv mengh nyei yaac bun mbuo, ninh nyei njang naaic bun mbuo haih simv nqoi caaiv mv piatv, mv zuqc ndiqv zuqc ndorpc, mv zuqc mingh dorngc jauv oc, fai gorngv mingh hoic zuqc mbuo maengc. Naaiv naaic yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo mingh haaix ndau mbuo maaih diuh nyungc dorh mbuo jauv oc, mv baac zinh ndaangc loz-hnoi naaic zorqv hmuangx nyei jauv naaic mbuo mingh haaix ndau naaic nzunc baav mbuo mingh guenx mv baac mv maaih dang njang ziux mbuo nor, mbuo mingh dorngc jauv daaih douz diuh jauv baac mbuo nzunc bieqc nzunc cuotv nyei oc, lorz mv buatc jauv weic zuqc maiv maaih hmuangx mbuo mangc mv buatc jauv. Ziouv nyei waac naaic dorh mbuo, mbuo bun mv zuqc nzunc naaic, bun mbuo mv zuqc hoic, bun mbuo mv zuqc haeqv, bun mbuo mv zuqc gorngv maaih haaix nyungc hoic taux mbuo nyei maengc. Ninh nyei waac naaic hnangv nor nyei. Ziouv naaic se njang, ninh nyei waac naaic dorh mbuo yangh duqv horpc jauv. Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux Zaangc Diex. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Kungx sienx Yesu wuov diuh jauv haih mingh taux tin-dorngh hnangv. Maiv maaih ganh diuh jauv oc haih mingh taux tin-dorngh. Ninh mv daan gorngv ninh zoux jauv, ninh zoux zien leiz, ninh dorh jauv nyei mienh. Yesu mv daan gorngv zoux jauv oc, zoux njang dorh jauv, mv baac ninh zoux jauv dorh mbuo. Ninh yaac dorh jauv nyei mienh. Yesu gorngv ninh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo oc. Maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux nyei. Weic naaiv mbuo buatc ih zanc lungh ndiev mbuo haiz taux ziex nyungc zunh jaav nyei jauv, mbuo haiz gorngv mv gunv meih sienx hnyouv sienx longx duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Mingh tin-dorngh naaic zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Yesu gorngv ninh dongh zien leiz zien jauv, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv. Mv baac gong-zoh mbuo gorngv ninh gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev, yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc ninh gorngv, yiem naaiv lungh ndiev oc, mv maaih ganh norm mbuox haih njoux mbuo cuotv liuz Yesu norm mbuox. Weic naaiv oc, Yesu ninh zoux njang, ninh nyei waac zoux njang dorh mbuo yangh duqv horpc jauv. Mbuo oix mingh tin-dorngh wuov diuh jauv oc, mbuo zuqc yangh dongh Yesu wuov diuh jauv, hepc wuov diuh jauv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv mbuo yangh hnangv nor se bieqc yangh daaih taux nyei. Mv haih taux oc. Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv hnangv, ninh gorngv weic zuqc ninh gorngv maaih camv gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. So naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv daan hnangv, yangh Tin-Hungh nyei jauv oc, se benx bungx nqoi nyei jauv. Yesu ninh zoux njang zoux dang dorh mbuo, yangh ninh nyei jauv naaic benx bungx nqoi nyei jauv. Yie ziouc yangh bungx nqoi nyei jauv weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Se gorngv mbuo nyei maengc oix ziangh bungx nqoi nyei maengc yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo zuqc yangh dongh Yesu nyei jauv. Yangh Yesu nyei jauv naaic benx bungx nqoi nyei jauv, benx bungx nqoi oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 45 yiemc ninh gorngv oc, Yie yangh bungx nqoi nyei jauv weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Mbuo oix yangh bungx nqoi jauv, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, bungx nqoi yiem zuiz nyei jauv, bungx nqoi oc, mbuo yangh yiem horpc nyei jauv. Naaiv naaic jienv bun mbuo mangc taux Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx, meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Zoux sai-gorx mienh ei deix mv ei deix fai? Mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Zanc-zanc ei jienv yie zoux oc. Maaih leiz gorngv da'hnangv mbuo tauv qiex nor nyei. Mv zeiz gorngv mv norm ziangh hoc naaiv maaih deix mienh gorngv mv maengx maengc naaiv bun Tin-Hungh, ih hnoi naaiv benx bun Tin-Hungh nyei hnoi. Mv zeiz oc. Naaiv da'hnangv mbuo tauv qiex, nzunc-nzunc mbuo tauv qiex, mbuo bangc kaux ninh tauv qiex nor, mbuo nyei maengc naaic zuqc zanc-zanc bangc kaux ninh hnangv nor. Se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv ninh njaaux nyei waac zoux yiem naaiv Ging-Sou oc, mbuo za'gengh benx ninh sai-gorx. Sai-gorx mienh, Ging-Sou gorngv haaix dauh hnamv Yesu, ei jienv ninh lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz naaic, mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo ei jienv zien leiz zoux, zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo. Bungx nqoi yiem zuiz jauv, bun mbuo mv zuqc mingh koux hopv zuqc mbuo, bun mbuo mv zuqc caaiv piatv, bun mbuo mv zuqc caaiv zuqc ndorpc, bun mbuo mv zuqc ndiqv zuqc ndorpc, bun mbuo mv zuqc cunx zuqc lomh mbiorqc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac dorh jienv mbuo nyei jauv. Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc taux 32 yiemc hnangv nor gorngv duqv mengh nyei bun mbuo muangx taux. Mbuo mangc oc, se gorngv mbuo oix mbuo nyei maengc sung jiex nyei maengc naaic, ei Tin-Hungh nyei maengc. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei maengc, mbuo buatc mbuo nyei maengc naaic dongh mv sung nyei maengc, maaih nyauv nyei maengc. Mv gunv mbuo nyei maengc naaic yiem naaiv baamh gen buangh zuqc ziex nyungc nyei kouv naanc oc, mv baac se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei maengc mbuo mangc taux naaic, mbuo haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei. Naaiv hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, sung yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic gauh yaauc jiex. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yesu gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc, Yesu gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac benx zien leiz cing-nzengc oc. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih cing-nzengc daaih. Hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac nzaaux mbuo hnangv yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih nor, hnangv wuom nzaaux mbuo nyei sin ga'nyiec oc. Tin-Hungh nyei waac naaic nzaaux gu'nyuoz hnyouv. Tin-Hungh waac hnangv nor nyei, ninh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux naaiv nor. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh nyei waac gorngv liuz mbuo mv muangx oc, mv maaih haaix nyungc gorngv duqv muangx. Se gorngv Tin-Hungh waac mv haih kuinx mbuo, gan longx ninh mv maaih haaix nyungc kuinx. Naaiv mbuo mangc taux nyei, naaiv mbuo ganh zoux domh mienh mbuo hnangv oc, mbuo nyei fu'jueiv mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv muangx mbuo nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo haih njaaux duqv ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, naaiv ninh mbuo muangx weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo taaih ninh mbuo domh mienh hnangv, mv cuotv liuz naaic ninh mv muangx. Zorqv mienh naaic ninh mv muangx domh mienh, ninh mv muangx Tin-Hungh, ninh naaic domh mienh gorngv nyei waac ninh daaih mv muangx. Doic gorngv nyei waac ninh daaih mv muangx mi'aqv. Mv zuqc jienv oc, zorqv zeix ninh mbuo daaih daaih gorngv ninh mbuo mv muangx naaic, yungz ninh mbuo daaih dauh fu gorngv duqv muangx. Doic fu gorngv duqv ninh mbuo muangx. Bun ninh mbuo tauv diemv-diemv qiex dauh gorngv ninh mbuo mv muangx, dieh dauh mienh hnangv naaiv gorngv duqv ninh mbuo muangx. Weic naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh nyei waac naaic benx zien leiz. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh waac benx zien leiz, nyungc-nyungc naaic benx jaav oc. Mbuo hiuv duqv zien weic zuqc mbuo mangc taux Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv diuh nyungc jaav oc. Mbuo dorh daaih zien nyei waac taux daaih mbuo hiuv duqv jaav. Da'hnangv nor mbuo buatc taux zeiv fai haaix nyungc baac nyaanh oc, mbuo hiuv duqv nyungc jaav nyaanh weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei nyaanh hnangv haaix nor. Zorqv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien jaav mbuo mv hiuv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux hnangv njang bun mbuo mangc duqv buatc hmuangx oc. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor dorh mbuo nyei jauv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan naaic hnangv, mbuo mangc jienv mingh da'faam nyungc oc. Tin-Hungh se orn hnyouv nyei Ziouv, ninh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haaix dauh buangh zuqc kouv naanc nyei. Yiem mbuo maengc naaic mbuo maaih ziangh hoc mbuo ndautv hnyouv, ndortv hnamv nyei jauv, ndortv ziex nyungc yiem mbuo maengc oc. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo haiz maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc nyauv nyei jauv, ziex nyungc nyei. Mv baac haaix nyungc haih orn duqv meih nyei hnyouv? Maaih deix gorngv nyei hmuangv doic, maaih deix gorngv nyei fu'jueiv, maaih deix gorngv nyei gong, maaih deix gorngv nyei haih nziaauc doic. Mv gunv mbuo gorngv haaix nyungc fai oc, yie sienx dingc gorngv kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv zien-zien haih orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh se orn mienh nyei hnyouv nyei gorn oc. Ninh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanc, ninh orn mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv wuov nor haih orn mienh nyei hnyouv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 1 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc. Tin-Hungh naaic orn hnyouv nyei Ziouv oc. Mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo maaih kouv naanc jauv, Tin-Hungh orn mbuo, Singx Lingh orn mbuo, longc mienh gorngv Tin-Hungh waac orn mbuo oc. Liuz mbuo duqv orn liuz nor, mbuo buatc mienh buangh zuqc sic, mbuo yaac gorngv dongh mbuo buangh zuqc sic, Tin-Hungh hnangv nor tengx liuz mbuo orn mienh nyei hnyouv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh hnangv nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo hnangv nor orn mienh nyei hnyouv. Naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo mv buangh zuqc sic, mbuo mv seix jiex, Tin-Hungh mv tengx jiex mbuo hnangv nor, mbuo hnangv naaiv gorngv duqv mbuox mienh gorngv hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo maengc hnangv nor. Tin-Hungh naaic zoux orn mienh nyei hnyouv oc, orn mienh nyei hnyouv Ziouv, ninh nyei waac naaic orn mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv oc, mv gunv gorngv mbuo maaih sic, mbuo lorz mienh fai heuc mienh zoux haaix nyungc baac oc, mv maaih haaix dauh haih orn mbuo nyei hnyouv hnangv Tin-Hungh nor orn mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv zorqv mbuo maaih haaix nyungc kuonx naanc, maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc kouv naanc, maaih haaix nyungc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc, da'yietv jiex nyungc mbuo zuqc zoux horpc zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh waac naaic orn mbuo nyei hnyouv. Buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc naaic, Ziouv nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih laengz nyei waac bun yie maaih maengc ziangh. Yie zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ziouc orn yie nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 119 zaang 50 yiemc. Kungx Ziouv nyei waac hnangv haih orn mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc nyei ziangh hoc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Meih buangh zuqc kouv naanc, dongh ndie-sai yaac mv haih zorc, mienh yaac mv haih tengx. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv oc, se gorngv haaix nyungc haih tengx nyiex nor, yie tengx nyiex lorqc. Mv baac buangh zuqc baengc daaih mv maaih haaix dauh tengx nyiex, maiv ganh zuqc diev oc. Zeiz hnangv. Mv baac mienh zungv haih tengx mbuo nyiex, mv haih tengx mbuo hnangv nor aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyei. Ninh haih tengx mbuo, haih orn mbuo hnyouv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor nyei. Ninh zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Ninh nyei waac orn duqv mbuo, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv hnangv yuqc nzengc nor. Tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Singx Nzung Sou 119 zaang 28 yiemc gorngv, nzunc baav mbuo nyei hnyouv naaic maaih nzauh nyei jauv, maaih kouv naanc nyei jauv, maaih hoic nyei jauv, gengh hnangv hnyouv hoic yuqc nyei. Yie mv duqv jiex oc. Yie mv maaih jiex gorngv gengh se maaih kuonx naanc yiem nyei hnyouv daaih liuz, hnyouv haih yuqc nyei. Maaih deix mbuo maaih dongh nzauh kouv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei nor jiex daaih mv lauh maaih dauh mienh ninh gorngv heuc daux gaux oc, weic zuqc ninh maaih ziex nyungc haeqv, ziex nyungc kuonx, ziex nyungc nzauh daaih hnyouv mbokc. Hnyouv mbokc daaih mba'nziu haih ndutv nyei nor. Liuz zinh ndaangc yie haiz mienh gorngv oc, maaih deix mienh ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx gorx hnyouv yiem ninh mbuo maengc daaih hnyouv mbokc gorx se haih daic nyei. Maaih hnangv nor nyei oc, ndortv hnamv yaac maaih haih daic nyei. Janx ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo gorngv, zorqv meih maaih ndortv hnamv, liemh zeih ndortv hnamv naaic meih hnyouv mun fai hnyouv mbokc daaih naaic mun haih daic nyei oc. So ninh gorngv, mv dauh fiev Singx Nzung Sou ninh gorngv, Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv gorx yuqc nzengc aqv. Naaiv maaih leiz zorqv mbuo mangc taux hnangv mbuo buatc taux wuov namx nyei ga'naaiv yiem wuov nyutc pui nyei, nyutc pui yuoqv daaih ziux buatc wuom liouc jienv njiec hnangv nor. Hnangv nor haih bun ninh dingx oc. Ninh gorngv naaiv fangx naaic kungx Ziouv nyei waac hnangv haih tengx hnyouv yuqc nyei mienh. Naaiv se benx fangx oc, hnangv mbuo buatc taux nor. Naaiv naaic gorngv hnyouv yuqc naaic maaih deix mienh mv buatc jiex hnangv yie gorngv nor, mv baac biauv tong mbuo buatc jiex nyei hnangv. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo yiem biauv oc, nor mbuo longc nqaan gomv daaih fai oc. Nor mbuo buatc oc, lauh lauh deix mbuo mv mbiev nor, mbuo buatc oc, duih yietc nzunc mbiungc nor mbuo buatc nqaan tong daaih fai nor, mbuo buatc wuom ndiepv njiec naaic hnangv nor nyei. Biauv tong daaih duih mbiungc ndiepv, kungx Ziouv nyei waac hnangv haih mbiev fai gorngv mbuo gorngv haih mbiev duqv ndipc naaic hnangv nor nyei. Hnangv mbuo yiem nyei dorngx mbuo gorngv mbuo siou nyaanh daaih mbuo oix zuqc gomv oc, weic zuqc m'deix dorngx naaic wuom ndiepv aqv, duih mbiungc naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac naaic zorqv mbuo nyei hnyouv naaic mun nzauh yuqc naaic, kungx Tin-Hungh waac ganh haih mbiev bun mbuo nyei hnyouv oc haih ndipc hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv, O Ziouv aah! Yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. Singx Nzung Sou 119 zaang 107. Kungx Ziouv nyei waac hnangv haih orn haih njoux, bun mbuo nyei hnyouv haih fingv jiez daaih dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh buangh zuqc nyei sic naaic, ninh zungv gorngv mbuox dauh mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Mv baac Ziouv hiuv duqv nyei. Se gorngv Tin-Hungh naaic orn hnyouv Ziouv, kungx ninh nyei waac hnangv haih orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo haih lorz mienh daaih tengx gorngv orn nyei lorqc, haih orn deix nyei, orn deix nyei. Mv baac mienh yaac mv hiuv duqv nzengc mbuo nyei sic, mbuo yaac mv gorngv nzengc mbuo nyei sic mbuox mienh. Wuov nzunc hnoi mienh nyei za'eix mbuox mbuo daaih mv haih zuqc nzengc. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc sic. Nzunc baav mbuo mv haih tov, Singx Lingh zungv tengx mbuo tov. Weic naaiv mbuo tov mbuox Tin-Hungh, zingx nyei mbuox Tin-Hungh nyei sic hnangv nor. Ziouv aah, meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc sic, weic zuqc meih duqv seix jiex oc. Doz benx dauh baamh mienh, ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, hiuv duqv mbuo nyei kouv naanc, weic zuqc ninh ndaam mbuo nyei zuiz, ninh hiuv duqv kouv nyei jauv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo qiemx zuqc orn oc yiem mbuo maengc, ih hnoi yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc naanc zingh, maaih haaix nyungc kouv naanc, maaih haaix nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc oc, Tin-Hungh nyei waac haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Da'feix nyungc oc, Tin-Hungh se maaih lamh hnamv nyei Ziouv. Ninh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic yiem dorngc dorngx, yiem dorngc ga'naaiv, yiem dorngc mienh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic maaih lamh hnamv, ninh nyei waac naaic bun mbuo maaih lamh hnamv. Ging-Sou ninh gorngv, Yie zuov Ziouv, yie nyei hnyouv ziouc zuov jienv, yie yaac kaux ninh nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Singx Nzung Sou 130 zaang da'5 yiemc. Kaux Ziouv nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Kaux Ziouv nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh se bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv. Ninh nyei waac naaic bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Baulo ninh gorngv, Ziouv Yesu aengx daaih wuov zanc, haaix nyungc bun yie mbuo maaih lamh hnamv yaac zoux bun yie mbuo orn-lorqc, bun yie mbuo a'hneiv weic zoux yie mbuo nyei ningv, se meih mbuo maiv zeiz? Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'2 zaang 19 yiemc oc. Haaix nyungc bun mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, orn-lorqc caux a'hneiv yiem mbuo nyei maengc? Maaih deix mienh mbuo gorngv, O, haaix nyungc oc? Baulo gorngv dongh ninh dorh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh bun ninh maaih lamh hnamv. Dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh maaih lamh hnamv naaic yiem dongh jiu tong nyei jauv, dongh yietc liuz nyei jauv. Weic zuqc mv deix mienh naaiv ninh dorh ninh mbuo sienx daaih, ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh. Naaic maaih lamh hnamv jiex. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc, ninh mv gorngv taux diuh nyungc gorngv bun ninh maaih lamh hnamv oc. Mv zeiz ninh kauv hoqc jauv, mv zeiz gorngv ninh maaih jauv, mv zeiz gorngv ninh buangh kouv naanc jauv. Haaix nyungc bun ninh maaih lamh hnamv oc? Se meih mbuo maiv zeiz. Zeiz nyei oc, ninh naaic nyei waac naaic zeiz nyei, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv naaic haaix nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv jiex oc? Dongh hiuv Tin-Hungh nyei. Hnangv yie gorngv lorqc, yiem naaiv seix zaangc naaiv mv maaih yietc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh caux mbuo yiem tin-dorngh oc. Mbuo nyei fu'jueiv nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh, zorqv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Nyungc-nyungc naaic zorqv mbuo fungx mingh ndaangc mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic Tin-Hungh nyei mbuox yietc zaanv wuom zungv ndortv oc. Corc hnangv nor mbuo zoux weic Tin-Hungh mv ndortv hnangv. Mv baac nyungc-nyungc dongh mbuo haih dorh jienv mingh naaic dongh aqv, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, lingh wuonh duqv njoux, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Nduqc-nyungc naaic hnangv nor hnangv, hnangv mbuo baamh mienh mbuo i hmuangv naaic, nduqc-nyungc mbuo haih dorh jienv mingh naaic, mbuo nyei fu'jueiv hnangv. Cuotv liuz naaic mv maaih nyungc aqv oc. Mv maaih nyungc ga'jienv jiex naaic aqv. Naaiv jienv nyei, haaix nyungc bun mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, orn-lorqc caux a'hneiv oc. Baulo ninh siev nzengc nyungc-nyungc weic Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh siev nyungc-nyungc weic ninh. Yesu siev ninh maengc weic Baulo, Baulo siev ninh nyei maengc weic Tin-Hungh. Hnangv jang yie gorngv mbuox mbuo nor oc, mv deix mienh lunx mienh, maaih deix lunx nyei, maaih deix 18 hnyangx hnangv, maaih deix 67 hnyangx. Ndongc naaiv lunx mv baac ninh mbuo domh mienh, mbuo laengz zingh nyei, domh mienh njaaux taux ninh mbuo zuqc siev ninh mbuo maengc weic Tin-Hungh. Mv zeiz nor da'hnangv mouz laanh mienh oc, haaix dauh sienx Tin-Hungh zuqc daic nor, ninh mbuo bingx jienv ga'ndiev duqv mi'aqv, fungc souv jiez sin. Haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh souv jiez sin fungc maaih daaih souv. Mv baac mv deix gorngv zeiz lorqc, yie mbuo mv nyaiv nyiemc Yesu. Ninh mbuo hmien mv zuqc siqv, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex daic oc. Maaih camv nyei mbuo nyaiv. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc mbuo nyaiv mv zuqc oc. Yie jangx zuqc maaih nzunc naaiv yie caux jienv nyei youz mingh wuov huox. Nyei youz ninh doqc sou longx nyei, yaac duqv gong longx zoux oc ninh. Liuz ninh caux yie mingh oc. Mv baac yie bieqc norm huox mingh, huox zanc oc, bieqc mingh taux. Liuz ninh oix nyanc ngongh mbuoqc oc, dungh orv-faauv nyungc mbuoqc aqv. Ngongh mbuoqc fai dungh orv-faauv fai mv baac orv-faauv lorqc. Liuz wuov zanc hnoi bieqc mingh maaiz nor, cuotv maengx oc, ninh dorh jienv yietc mbuoqc nyaanh yangh mingh oc. Yie gorngv, Yuv, naaic janx daaih camv nyei, hnangv gangh mangc nyaiv gorngv hmien haih siqv jiez gorn aqv, haih hmien siqv deix oc. Liuz ninh daaih zouv saauv liuz doix jienv cuotv daaih jienv Google oc, zoux nyungc huox laanh nzengc jienv Google hnangv nyei. Liuz daaih Google daaih saauv yietc norm yietc norm saauv jienv mingh, janx zuov jienv mingh. Yie daaih haiz nyaiv, yie gorngv, Naaiv nongc ndorn nyaanh duqv mi'aqv oc, zorqv meih nyei nyaanh yangh bun jienv taeqv liuz nongc nyei ndorn. Ninh gorngv, Nor, meih zorqv nzuonx mingh. Yie zungv haiz nyaiv deix oc. Liuz ninh saauv saauv ninh gorngv, liuz saauv jienv bun jienv ninh nzuonx, ninh gorngv, cuotv ga'nyiec ninh gorngv, Yie baac baac longc deix nyaanh yangh. Meih hnangv naaiv zuqc nyaiv oc. Naaiv mbuo zoux kouv gauh bietv daaih. Naaiv daaih benx nyaanh nyei, hnangv naaiv zuqc nyaiv nor. Yie gorngv, Hnangv nor se gorngv meih mv nyaiv nor, yie mv horpc zuqc nyaiv oc. Yie nor hnangv yie gorngv nor, se gorngv meih doqc ziangx meih doctor degree oc, se gorngv meih gorngv meih longc nyaanh yangh meih mv nyaiv nor, yie hnangv naaiv zuqc nyaiv. Zoux hnangv nor yie daaih gorngv hnangv nor mv nyaiv lorqc. Mv baac yie zungv haiz hmien siqv nzengc oc, zungv haiz jangx haih jorm deix aqv, nyaiv deix. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, nyungc baav naaic mbuo nyei hmien siqv dorngc dorngx oc. Mv zeiz horpc zuqc zuqc nyei, mv baac mbuo mv zeiz, mv baac mbuo nyaiv dorngc dorngx. Heuc gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh oc, gorngv Tin-Hungh nyei jauv mbuox mienh, mbuo gorngv mbuo nyaiv haic. Mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv gorngv mbuo nyaiv haic. Mbuox mienh zoux longx sic gorngv mbuo nyaiv haic. Mbuox mienh zoux kuv sic gorngv mbuo nyaiv haic. Mbuox mienh zoux horpc nyei jauv gorngv mbuo nyaiv haic. Mbuox mienh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo gorngv mbuo nyaiv haic. Mv baac dongh horpc zuqc nyaiv mbuo mv nyaiv, mv horpc zuqc nyaiv mbuo nyaiv. Naaiv jienv nyei gorngv taux naaiv, ninh gorngv taux mbuo, mbuo Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Ninh gorngv, ninh kouv nyei, ninh gorngv, Yie zuov jienv Ziouv. Ninh gorngv Ziouv nyei waac bun maaih lamh hnamv. Baulo ninh gorngv, Haaix nyungc bun yie maaih lamh hnamv? Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh bun yie maaih lamh hnamv oc. Ninh gorngv naaic hnangv nor. Nyungc-nyungc naaic weic Ziouv. Baulo ninh siev ninh maengc weic Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh siev ninh maengc weic Baulo. Hnangv nor mbuo ni oc, hnangv nyungc, hnangv yie gorngv nor, nzunc baav naaic hnangv nor yie gorngv hnamv taux deix naaic, mbuo gorngv, Ov, naaic. Yie mangc taux naaiv fiev Singx Sou mienh gorngv, Taaih meih wuov deix mienh buatc yie ziouc a'hneiv, weic zuqc yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh nyei waac maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac, mienh kaux Tin-Hungh waac mienh, ninh mbuo buatc mbuo, ninh mbuo a'hneiv. Naaiv zorqv mbuo mienh nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang 14 naaic gorngv, Taaih meih wuov deix buatc yie ziouc a'hneiv, weic zuqc yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Maaih leiz gorngv, se gorngv meih mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nzorng Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Naaiv naaic gorngv taux bun mbuo jiu-baang hnangv nor. Se gorngv mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh nor, yie zunh taux Tin-Hungh waac, mbuo zaah liuz mbuo buatc hnangv mbuo mienh jiu-baang, ov, naaic gengh Tin-Hungh waac, mbuo a'hneiv gorngv ninh zunh Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo mv a'hneiv Tin-Hungh waac nyei mienh nor, yie zunh taux Tin-Hungh waac, mbuo mv daan nzorng Tin-Hungh, mbuo nzorng douc jienv mienh caux jienv fih hnangv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv Singx Nzung Sou oc, 119 zaang 14 naaic gorngv, se gorngv mbuo ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei mienh oc, mbuo a'hneiv Ziouv nyei mienh, mbuo yaac a'hneiv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv a'hneiv Ziouv waac, a'hneiv douc Ziouv nyei waac nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, mv baac maaih deix mienh mbuo laaic gorngv, Ov, mienh nzorng hnangv oix, oix zoux caux haaix dauh horpc nzengc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv maaih haaix dauh haih caux haaix dauh horpc nzengc. Dunh yunh jiex dauh mienh, zungv mienh nzorng ninh, Yesu Giduc oc. Yesu mingh haaix ndau zorc mienh baengc, haaix ndau njaaux mienh zoux longx, haaix ndau mienh daic heuc ninh mbuo nangh daaih, mienh maaih haaix nyungc baengc zuqc mienv zunc cuotv nzengc, zoux nyungc-nyungc longx nyei sic, mv maaih nyungc zoux waaic jiex sic. Yesu nduqc dauh hnangv dunh yunh, mv gorngv-baeqc jiex, mv gorngv doqc jiex mienh, mv pienx jiex mienh, mv ki jiex mienh, mv gorngv dorngc jiex mienh, mv gorngv ki jiex mienh. Nduqc dauh Yesu hnangv oc. mv baac mienh zorqv ninh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh nzorng yie ndaangc. Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc. Ninh gorngv, Singx Nzung Sou ninh gorngv, taaih Ziouv nyei waac wuov deix mbuo zuqc a'hneiv. Mbuo yaac zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Weic naaiv mv gunv muoz-doic, muoz-doic baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx hmuangv doic, dongh a'hneiv Tin-Hungh wuov deix mbuo zuqc a'hneiv dongh deix. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux waaic nyei mienh oc, nzorng Ziouv, nzorng zoux longx nyei sic. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh hnangv naaiv gorngv, Baamh mienh maiv maaih dorngx nzorng meih mbuo, mv baac ninh mbuo nzorng yie, weic zuqc yie zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yo^han Sou 7 zaang 7 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc mbuo nyei muoz-doic hnamv jiex mbuo wuov deix oc. Weic zuqc mbuo zoux kuv sic bun ninh mbuo, zoux longx nyei sic bun taux ninh mbuo, zoux nyungc-nyungc mbuo zoux nyei zoux longx nyei bun taux ninh mbuo. Mv baac da'baav ninh mbuo nzorng mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo nzorng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux zorng-zengx gorngv taux ninh mbuo zoux nyei naaic benx waaic sic. Hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux Yo^han Sou 7 zaang 7 yiemc. Corc mbuo nyei maengc mv aengv taux mienh oc, mbuo mv zeiz zoux dang njang. Tin-Hungh zoux njang, corc mbuo duqv njang nyei mienh oc, mbuo zuqc zoux njang, mbuo zuqc zoux nzauv. Ging-Sou ninh gorngv oc, hnangv nor ninh mbuo zuqc aengv zuqc taux ninh mbuo. Ziouv aah! Wuov nzunc mbuo naaic gaax, yie ih zanc haaix nyungc jienv bun mbuo, haaix nyungc jaaix bun mbuo? Meih kaux haaix nyungc? Haaix nyungc bun meih maaih lamh hnamv, haaix nyungc maaih lamh kaux dorngx, haaix nyungc bun meih maaih lamh bangc dorngx? Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv hnangv nor hnamv taux naaiv oc. Biei nyungc mbuo hoqc taux ih ndorm oc, zoqc nyei nangv nyei bun mbuo, mv baac bun mbuo mv duqv la'kuqv. Da'yietv oc, mbuo hoqc gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv maengc ziangh. Ninh nyei waac bun mbuo duqv maengc ziangh. Weic zuqc Tin-Hungh benx ziangh maengc nyei gorn, ninh nyei waac bun mbuo duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv buangv nyei maengc, duqv baengh orn nyei maengc, duqv longx nyei maengc, duqv orn-lorqc nyei maengc. Naaic Tin-Hungh nyei waac oc, duqv ndaauv nyei maengc oc. Oix ziangh duqv siouc nyei ndaauv zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv oc, zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic, oix duqv yietc liuz nyei maengc, duqv buangv nyei maengc, duqv baengh orn nyei maengc, duqv longx nyei maengc, duqv orn-lorqc nyei maengc, duqv ndaauv nyei maengc, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh naaic benx, Tin-Hungh naaic benx ziangh maengc nyei gorn oc. Ninh nyei waac bun mbuo duqv ziangh maengc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux naaic. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux Tin-Hungh se njang oc. Ninh nyei waac dorh mbuo yangh duqv horpc jauv, mingh tin-dorngh wuov diuh jauv naaic, mbuo hnoi-hnoi zuqc yangh, yangh ninh nyei jauv oc. Mv zeiz gorngv mbuo yangh nzunc naaiv yangh nzunc naaiv. Maaih deix mienh gorngv, yie mingh tin-dorngh jauv lorqc, mv baac yie yangh jienv diuh jauv, taux setv mueiz yie biu jiex diuh jauv duqv mi'aqv lorqc. Maaih deix zaih mienh mv duqv biu oc. Tin-Hungh nyei waac oc, bun mbuo mv haih mingh dorngc dorngx, bun mbuo haih mingh duqv horpc jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei seix zaangc nor mbuo mangc gaax haaix nyungc bun mbuo haih zoux duqv horpc, hnangv nor mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux oc, kungx Tin-Hungh waac hnangv. Zuqc dorngc naaic yiem Tin-Hungh waac oc, mv zeiz yiem mbuo deic-bung, mv zeiz yiem mbuo nyei mienh nyei fingx, mv zeiz yiem mbuo nyei mungv, mv zeiz yiem mbuo nyei haaix nziaauc doic, yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, sorng meih sienx Tin-Hungh, meih sienx Tin-Hungh waac nyei mienh hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor, da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, ih hnoi Tin-Hungh se orn mienh nyei hnyouv oc. Ninh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc sic naanc zingh kouv naanc nyei ziangh hoc. Yie buatc camv dauh gox deix baan mbuo maaih baengc, maaih cancer fai ni, maaih ziex nyungc fai ni oc. Mbuo buatc ndie-sai mv haih zorc, haaix nyungc mv haih zorc aqv. Mv baac buatc ninh mbuo jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh waac orn ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo gorngv taux naaiv, yie doqc taux zingh ginx, mbuo jangx taux ninh mbuo gorngv maaih dauh Meiv Guoqv deic-bung nyei janx, nqorngv-beu janx, mv baac ninh sienx Tin-Hungh daaih. Liuz ninh mingh taux Iran deic-bung mingh zoux haeng douh gong, ninh mbuo zorqv ninh wuonx jienv oc. Ninh auv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh gorngv taux gorngv zinh ndaangc ninh sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac sienx hnangv mienh nor, yietc norm buoqc zaangc hnoi mingh buoqc zaangc, mingh zoux ninh daaih zoux, daaih hnoi-hnoi daaih zoux mbuo nyei maengc, ziangh mbuo nyei maengc. Mv baac yiem ninh nqox wuonx jienv wuov loh, ninh bangc kaux Tin-Hungh hnangv ninh bangc kaux ninh tauv qiex nor. Diemv-diemv ninh tauv qiex ninh bangc kaux Tin-Hungh, ninh nyei sienx fim, ninh nyei maengc, Tin-Hungh nyei waac buatc ganh nyungc nzengc. Se gorngv ninh nyei nqox laengz diev yiem wuov loh weic Tin-Hungh nyei waac, hnangv nor ninh yiem jienv naaiv fungc mv haih diev weic Tin-Hungh nyei waac. Zorqv ninh nqox haih siev ninh nyei maengc weic Tin-Hungh waac, ninh fungc mv haih siev yiem naaiv. Ninh gorngv taux naaiv zingh ginx oc, zorqv mbuo doqc naaiv cuotv oc, national news. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz naaiv mingh gorngv zinh ndaangc mienh naaic taux Tin-Hungh jauv, ninh gorngv mbuox hnangv, ih zanc haaix zanc maaih qangx ga'baac ninh gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, weic zuqc ninh nqox weic Tin-Hungh nyei mbuox zuqc wuonx jienv loh naaic, jaaix bun ninh nqox ndongc naaiv oc. Tin-Hungh naaic jaaix bun ninh horpc zuqc ndongc naaiv. Ih zanc ninh nqox corc wuonx jienv, ninh mbuo hnoi-hnoi zeix jienv ninh. Ninh gorngv taux nyei hnoi ninh ziouc gorngv, wuov norm deic-bung nyei mienh oc, daaih taux naaiv deic-bung daaih, m'dauh hungh daaih taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, ninh oix buangh dauh hungh, mv baac dauh hungh oix buangh ninh, weic zuqc dauh, ninh mbuo loh nyei mienh longc dienx buov ninh nqox, buov gorngv ninh nqox, cuotv gorngv ninh nqox oc, ninh nqox nyei mba'nziu mv zoux gong benx. Mv baac ninh nqox wuonx jienv. Yie gorngv taux naaiv naaic hnangv nor nyei, Ziouv nyei waac, ninh zoux orn hnyouv, Ziouv ninh nyei waac orn duqv mbuo. Yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, mv daan gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh souv jiez sin daaih ninh mbuo buonv oc, yiem mbuo naaiv deic-bung mv go naaiv oc. Mv baac se gorngv mbuo nqa'haav hingv oc, se gorngv haaix dauh doqc Ziouv nyei waac ninh mbuo wuonx loh ninh ni, Ziouv nyei waac maaih jaax-zinh bun mbuo ndongc naaiv fai? Hnangv ziex norm deic-bung ninh mbuo laengz mingh wuonx loh fai? O, zuqc kouv nor mv sienx loh. Sienx duqv njien-youh nor sienx hnangv. Fai gorngv sienx duqv mingh tin-dorngh mbuo sienx hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, da'feix nyungc mbuo hoqc taux Tin-Hungh bun sienx ninh nyei mienh maaih lamh hnamv. Ninh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Yiem jiex daaih ziangh hoc, yiem ih zanc nyei ziangh hoc, yiem nqa'haav ziangh hoc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv. Jiex daaih ziangh hoc mbuo maaih lamh hnamv oc. Mv gunv gorngv mbuo jiex daaih hnangv nor, mv baac Yesu nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Ih zanc mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Nqa'haav mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx zuov jienv mbuo. Mbuo nzuonx seix ninh dorh mbuo caux ninh yiem wuov. Zorqv mbuo mv gaengh nzuonx seix ninh daaih ziangh hoc mbuo duqv caux ninh yiem wuov. So mbuo maaih lamh hnamv oc, yiem jiex daaih, yiem ih zanc, yiem nqa'haav nyei ziangh hoc. Tin-Hungh nyei waac naaic benx ziangh jienv nyei waac. Ninh nyei waac naaic yietc liuz ziangh jienv. Ninh nyei waac naaic maaih qaqv nangh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, haih zorc mbuo nyei maengc, haih zorc mbuo nyei hnyouv, haih yienc mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux. Zorqv Tin-Hungh nyei waac, weic naaiv mbuo qiemx zuqc doqc Tin-Hungh waac. Zorqv Tin-Hungh nyei waac mv haih yienc mbuo, mv maaih haaix dauh gorngv duqv nyei yienc, mv maaih haaix nyungc gorngv haeqv duqv mbuo yienc nyei. Maaih deix mienh gorngv haeqv oc, baac duqv haih yienc. Gorngv haeqv mv haih yienc lorqc, zorqv Tin-Hungh waac mv yienc. Weic zuqc Tin-Hungh waac yienc naaic, yienc dongh haih jienv yiem gu'nyuoz yienc cuotv oc. Naaiv jien mbuo, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx nzuqc laic, haih nzopv bieqc taux hnyouv, lingh wuonh caux gapv nyei dorngx, mbungv-fim mbungv-daux, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Ndo jiex nyei dorngx meih mv gaengh hnamv, Tin-Hungh nyei waac zungv haih hiuv hnangv nor. Ziouv nyei waac hnangv nor bun taux mbuo nyei maengc oc. Ndongc naaiv jaaix bun mbuo, ninh nyei waac bun mbuo hnangv nor nyei fai? Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih maengc ziangh. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo benx njang dorh mbuo nyei jauv nyei fai? Mbuo zaah gaux, hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih nyei waac, Zaangc Diex. 1500 hnyangx nyei ziangh hoc, Ziouv nyei waac, Ziouv longc 40 dauh mienh, maaih deix kauv hoqc nyei mienh, maaih deix pou-tong nyei mienh, gapv zunv daaih Ziouv nyei Singx Lingh dorh ninh mbuo fiev daaih. Fiev daaih douc douc Ging-Sou maaih lamh longc weic gorngv hemx, weic njaaux, weic dorh yie mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv. Bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor zoux, zuqc haaix nor ziangh. Ziouv nyei waac mengh nyei, meih nyei eix leiz gorngv taux mengh mbuox mbuo yie mbuo haaix nor ziangh. Bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh sienx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic zuqc mienh hiuv duqv gorngv yie mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, weic zuqc mienh buatc yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo maengc maaih ziangh hoc, mv gunv yie mbuo buangh zuqc kouv naanc, tov Ziouv orn yie mbuo tong taux meih nyei waac. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo mv hiuv duqv zuqc haaix nor zoux, zuqc haaix nor ziangh, weic zuqc yie mbuo taux jauv-caax mv hiuv duqv nor ginv. Tov Ziouv nyei waac zoux dang dorh yie mbuo jauv haih mingh duqv horpc jauv, bun yie mbuo mv ndiqv zuqc ndorpc, mv caaiv pien. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc daaih yuoqc, ziex nyungc daaih baeng. Mv baac bun yie mbuo zunv dingc mangc dingc Ziouv, mangc dingc taux hoz nqaang nyei jauv, Zaangc Diex, dongh yie mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem, yiem wuov tin-dorngh nyei dorngx. Zaangc Diex, hnangv meih waac gorngv nor, duqv nzengc lungh ndiev ndortv yie mbuo lingh wuonh se mv maaih jaax-zinh. Jienv jiex, Zaangc Diex, yie mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc, mv baac duqv Ziouv zoux yie mbuo Ziouv, zoux yie mbuo Njoux Ziouv, gengh maaih nyungc-nyungc. Yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo maaih nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Laengz zingh yietc doic jiex ziex doic yie mbuo duqv siou jienv Ziouv nyei waac. Laengz zingh mienh faan Ziouv nyei waac daaih bun yie mbuo ganh mienh yaac haih doqc taux yie mbuo ganh nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.